У першей часци емисиї Добри вечар, Войводино здогаднєме вас на початки роботи нашей хижи и функционованє програми по руски, през емисию хтору колеґа Янко Бучко направел з нагоди 15 рочнїци Телевизиї Нови Сад. Друга часц емисиї резервована за представу Коцкаре Руского народного театру Петро Ризнич Дядя, чия телевизийна адаптация знята 2011. року. Добри вечар, Войводино, на штварток на 20 годзин. Почитовани патраче, информуєме вас же од 5. октобра нашо емисиї репризуєме у нових терминох. Так сце репризу телевизийного маґазина по новим годни патриц кажду нєдзелю на 2 годзин и штварток на 21 годзину и 30 минути. Добри вечар, Войводино, по новим будземе репризовац кажди пияток на 2 годзин и на 9 годзин. Нови репризни термини за Широки план буду пондзелок на 9 и соботу на 16 годзин. Репризи емисиї Палета годни сце патриц стреду на 16 годзин и 10 минути и соботу на 7 годзин и 40 минути. Емисиї зоз нашей архиви репризуєме стреду на 16 годзин и 50 минути и пияток на 3 годзин и 30 минути.